khe ang thang maya tùy khâu một buổi ang no ri đi nung ang no yao to đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Christon thui mo sa khu yao nai Prabhu nang kru phai đi ang le rung ya phai thui ong ni nin thui thar ai khe yol ha num chu mo dui ang no snam đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Christon thui mo sa khu yao nai Prabhu nang kru phai đi ang sau ke ha le tang maya tang ni chung pho bera khui o ang no wai so ye tui kho đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Christon thui mo sa khu yao nai Prabhu nang kru phai đi Prabhu nin bus ka ngo kung ye nin wai so mo ang sai za wo nin sa mung tang so ma yao nai Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Prabhu nang kru phai đi Christon thui mo sa khu yao nai